Ka noho tonu a Tāmaki Makaurau ki te taumata tuatoru, nā runga anō hoki i te pikitanga tonutanga o ngā kēhi mate Karauna i roto i te whaitua nui nei. Kātahi anō ka mutu te kōrero a te Pirimia ki te hunga pāpāho, otirā ki a tātou katoa te motu. I reira, Eruera Rerekura e whakarongo ana ki tō tātou Pirimia, nō reira Eru, he aha te aha e hoa? Tēnā koe Scotty. Ahakoa ka tau te tāone nui o te motu arā, a Tāmaki Makaurau ki te taumata tū takarerewa tuatoru, e hoa mā ka neke te tāone ki te taumata tuarua a te Rātapu. Ānei te kōrero a te Pirimia ina tata nei. The Director-General has recommended to Cabinet, and Cabinet has agreed, to apply a short extension of Level 3 restrictions in Auckland until 11pm 11.59pm this Sunday, 30 August. You may recall we were due to lift restrictions on Wednesday. These extra four days are believed necessary to allow us to move down a level in Auckland and stay down. We want both confidence and certainty for everyone. Nā, ko te kōrero rā ia, tērā mō Tāmaki Makaurau, engari Eru, he aha ngā kōrero mō ngā rohe kei waho i a Tāmaki Makaurau? Ka noho tonu te nuinga o te motu ki te taumata tū takarerewa tuarua, engari ko tētehi ture hou me mau kōpare ngā tāngata i runga i ngā waka tūmatawhānui. Me te mōhio hoki e iwa ngā kēhi mate karauna hou, e waru wērā kēhi e tūhono ana ki te kāhui mate karauna ki Tāmaki Makaurau, 10 ngā tūroro ki rō hōhipera. Nā, 123 ngā kēhi e ngangahau ana, 19 o ērā nō whenua kē. E pēhea ana ngā whakaaro o ngā ratonga urutā Māori ki ngā kōrero i puta ake i te rā nei, Eru? Ko ngā tikanga whakatiki mō te taumata tū takarerewa tuatoru e pā tonu ana ki ngā tangihanga, 50 ngā tāngata e āhei ana ki te hui ki ngā whare tangihanga, marae hoki, ā, me noho nohoao, mohoao tonu te tangata ki ngā manene, ā, kei te whakapāhunutia te hongi me te hareru, ka rangahaua anō ēnei tikanga hei te wīkene e tū mai nei. Scotty. Kāre e kore, Eru, e mihi atu ana, te pai hoki o ēnā whakamārama, tēnā koe e hoa, tēnā koe. Kāti.